күндү доҕоттоор, бүгүҥҥү лотереяны иллээн саҕалаан ыытыаҕа эһиги покорнай слугаҕыт Василий Семенов! Ону кытта бүгүҥҥү киэһээҥҥэ миэхэ тымныы оҕонньор кырдьаҕас икки көмөлөһөөччүлэрин ыыттам. Бу лотерея талааччыларын ону буоллаҕына билигин бастатан туран дохсун ытыс тыаһынан ыҥырыаххайын бу сыанаҕа Хаарчаананы! Ура! Наһаа үчүгэй Снегурочкабыт, Хаарчаанабыт үчүгэй баарыйаны бэлэхтээтэ. Хаарчаанабытын манна пока олордон кэбиһиэххэ, сынньаннын. Аны билигин ыҥырыам этэ иккис көмөлөһөөччү кэлэн иһэр Тимир оҕусчааммытын. Дохсун ытыс тыаһынан көрсүөххэйин Тимир оҕусчаан! Тимир оҕусчаан билин бэйэтин эҕэрдэтин тириэрдиэҕэ. Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан күндү доҕоттор! Дьэ, оҕусчааммыт манна олор. Барыгытын кэлэн иһэр бу сылынан эҕэрдэлээн тураммыт лотереябытын саҥалыырбытын көҥүллээн бары көхтөөх кыттыыны ылабыт. Лотереябыт буоллаҕына бу мантан биирдиилии Снегурочка уонна бу оҕусчаан бэйэлэрэ талыахтара уонна нүөмэрдэрин этэн иһиэхтэрэ. Эйэлэрэ доҕоттоор! Лотереябыт саҕаланным болохтоон. Бастакы ыҥырабыт Снегурочканы, бастакы билиэтэ кини тартар. Манна һыччаманын буккуйан, буккуйан, буккуйан барагын. Кимиэхэ туох түбэр? Манна сөбү көмөлөчүлээтим. Кырата көссө кэтээт Биир манна фишкалаахпыт аха вот. Дьара билигин оонньонор. Бастакынан оонньонор, кимиэхэ бастакы дьоллоох приз түбэһэр эбитий? Снегурочка баасталар. Бу маннык наһаа үчүгэй хлебница да буолуон сөп, манна бэрэски да ууруохха сөп. Оонньонор. Ноолотуттан О, кимиэхэ наһаа үчүгэй иһит бараахтаатам. Ээ, манна аат баар эбит, арбай алҕас. Ефросинья Григорьевна Неустроева. Ефросинья Григорьевна Неустроева барда, наһаа үчүгэй пиала, хлебница. Так, аны билин оҕусчааммытын ыҥырыаххайын. Баҕалыста буккуй, оонньонор. Блинница! Наһаа үчүгэй блинница. Укси, кимиэхэ эрэ үчүгэй баа блинница түбэһэр асыр этэ. Кэриэххэйин эрэ. 0 27 Протопопова Мария Романовнаҕа түбэстэ. Убайым Байбал баҕас блины бөҕө сиирэ буолуон. Наһаа үчүгэй. Так, аны Снегурочкабыт оонньонор. Часы будильник наһаа робот уруһуйдаах кимиэхэ түбэһэр эбит уонна сарсыарда ханна да хойутаабакка турар киһиэхэ барар 039 Эверестова Ирина Александровнаҕа! Олох хойутаабат киһи буолла. Билигин оонньоно, аны оҕусчааммыт кэлэн билиэтэ таалла. Оонньонор. Бу туох мааны диэн Аа, бу наһаа маны моонньугар кэлэн бараҥҥын күнүс диваҥҥар олорон эрэҥҥин нуххарыйыаххын сөп. Массажер курдук үчүгэй баа, бу кимиэхэ түбэһэр эбитий? Так, көрүөххэ эрэ. Эверестова Ольга Николаевнаҕа! Эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин! Бэппаҕайым. Аны Снегурочкабытын Үчүгэйдик маннык буккуй илигинэн буккуй буккуй кимиэхэ түбэһэр эбитэ аны кыскы призпыт. Вот так. Нэр аны кыскы приз тугуй ити? Плед! Наһаа үчүгэй халыҥ баар плед! Ким сууланан олорор эбитий көрүөххэйин эрэ. 038 нүөмэрдээх! Дорофеева Августа Николаевна. Дорофеева Августа Николаевна ровно бу кырдьаҕаска дьөрбай да сууланан олорон телевизорын көрүө эбитэ ол үүттээх көрүчаай иһэ Өссө билин оҕусчааммыт анытар билиэт тарды оонньонор. Ваза, наһаа үчүгэй ваза, манна эһэбикки тапталлааҕын бэлэхтээтэҕинэ манна роза эһэбиккилэри уугутан баран уурарга наһаа үчүгэй тэрил. Аха, түбэстэ 0 5 6 нүөмэрдээххэ Корякина Марфа Васильевнаҕа! Ура! Наһаа үчүгэйди. Ваза түбэстэ. Так, аны Снегурочкабытын ыҥырабыт. Эмиэ буккуйар, буккуйар, оонньонор. Дуршлаг, окей, наһаа үчүгэй дуршлаг. Кимиэхэ түбэһэрэ үһү буолла, маны макарон бэһиидэриэхтэрэ, хайыахтара түбэһэр. Космофонтов Михаил Владимировичка окей, мин билэр киһибэр да аттаката үчүгэй тэрил түбэстэ. Аата үчүгэй, нүүчээҥҥэ наадалаах тэрил быһыла. Иннэ да макарон бэһиитэлэ. Тeenара аны гырабыт оҕусчааммытын боккуй үчүгэйдик буккуй, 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 буккуй оонньонор. Окси, маннык. Күлүүс оонньонор, дьарык бу кимиэхэ наадалаах эбитий? Билин билиэхпит. 04 Жирков Александр Михайловичка, Макаровичка. Раз, раз. Раз, раз. Раз, два, три, четыре. Жирков Александр Михайловичка түбэстим. Үчүгэй как раз техника бөҕөлөөх билэбин. Японецтаах, 25-тээх, белорустаах туга барыта бар. Билин оонньонор, Снегурочкабыт буккуйар. Оонньонор. Портативный зарядник деп олус наадалаах тэрил бу тыаҕа иһин бардаххына телефон иттэрэргин наһаа үчүгэй. Кимиэхэ тиийдэ 074 Касьяна Любовь Петровнаҕа барда наһаа үчүгэй бу дядька портативный зарядник. Билигин оонньонор, эрэ оҕусчааммыт куккуй эрэ үчүгэйдик оонньонор. Ключ, ук, дьара замок. Наһаа үчүгэй замок, бу олох наадалаах тэрил. Кытаанах семья игин диэн символа буолар. Кимиэхэ тиксэрий 0 4 Гаврильева Таисия Николаевна барда. Дьэ, Наһаа үчүгэй, билигин оонньонор. Эрэ Снегурочкабыт маны буккуй эрэ, үчүгэйдик буккуй-буккуй. Окей, ардьаха үчүгэйдээх метровка, 10 метрлээх метровка строительнай наһаа үчүгэй бу олох наадалаах киин аатыйтааны көстүбэт буолааччы. Вот барда 0,4 нөмердээххэ Корякина Прасковья Петровнаҕа барда. Бэттээхэй метровка оҕолор толкуйаҕа олорор буолуохтаах. Сава Петровичка диэн наадалаах, Прасковья Петровнаҕа эмиэ наадалаах. Аха, дьэрэ, өссө биирдэ оҕусчааммыт буккуйарым. Оонньонор. Оо, дьэ бу спортивнай спортзал Петровна аһыллаары турар онно дьэ теннис сүгүн баар буолуо. Бу теннисный ракетканы кытта үс мячиктээх үчүгэй баар набор кимиэхэ барар эбитий? Спортивнай туохха барда ноль уоһэттэн эбэрдээххэ Сафронова Наташаҕа барда! Олох үчүгэй бу маны кытта кини киэһэ аайы тутул саҥа спортзалга тахсан теннисте да теннисте буоллаҕай кэргэнэ эмиэ даҕа теннисчит быһалаах этэ. Вот, дьэ Снегурочкабыт аныгыскы оонньооһуну талабыт, талабыт. Туох оонньууларый? Фильтр, 5 метрлээх фильтр, начали фильтр кимиэххэ барарын көрүөххэйнэрэ. Хаччана таарда 009. Афанасьева Анна Николаевнаҕа барар буолла. Дьара да уһун да уһун 5 метрини бу уһата сылдьан телефонун холбоон зарядниктаан иһин ону-маны соһо сылдьан Телефонун көрө, интернетинэн кэпсэтиэ игин дьардар. Так, дьара оҕусчааммыт. Талар, аныгыска оонньуур наһаа дьой сковорода олох. Кимиэхэ түһэрэй да олларда манна олоҕо састааһын бөҕө, ону манна жарилааһын бөҕө буолуом. Так, көрөбүт. Туяра Викторовна Уваровская барар буолла. Уу, кырдьык даҕаны олох. Манна кыыһа балейдаҕай турар наһаа үчүгэй. Яна Хаарчаанабыт эмиэ буккуй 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 буккуй. Эрэ көрүөххэ туох барын туох аанньанарый? Оппа, шахматы! Нарды бар, шахматы бар манна олох наһаа үчүгэй. Бэрт баайа бу наардылаах, шашкалаах, шахматтаах кимиэхэ төбөстэй, көрүөххэйин эрэ. Математикаат хараҕынан даҕаны туох Винокурова Винокурова Валентина Семеновнаҕа 0,4 нүөмэрдээх участникка барта ух ты ровно сиэннэрдээх мин билэбин дьэ дьарыктанарга илала үчүгэй буолар эбит дьэ аны оҕусчааммыт. Так, дьэ бу оонньонор строп лента, ой, 12 тоннаҕарлыы буксировочный трос, дьэ окси хопархайар хопарга түбэһэн дьоллоох киһи буоларын, 0,24 Гаврильева Таисия Николаевнаҕа аата үчүгэйин. Кыракый синтай тыраахтардаахтар, онон дьэ состору Хэмэн оҕонньор баас олоодьа андьахай буолла отун иһин баайаргыын олох наадалаах тэрил. Так, оонньонор контейнер хас да иһиттээх үс иһиттээх быһылаах наһаа үчүгэй буолуох. Онно онно похуоттуу майоккалыы барарга дьэ Снегурочка уталла кими бо Эмиэ Афанасьева Анна Николаевнаҕа 0,4 нөмердаах оксида бу кыыс ола 5 метрлээх фильтры кытта сыбыт контейнер бөҕөллө домойовкалыы барара буолуо ол дьонун кытта наһаа үчүгэй билигин оонньонор оҕусчааммыт боккуой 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 олох олох боккуой боккуой олох наһаа үчүгэйдик оонньонор Оонньонор термос, значит термос бу мен олох наадалаах буолааччы сир астыы бараргытыгар иһин бу кэрэ аҥаардарга олоочуйдах подарок барар 0,49 нөмердаах Колесова Айталина Петровна барар буолла дьэ үүттээх хойуу чайын иттэхтэн отон бөҕө дьэдьэн бөҕө дьэдьэннэ диэн курдук так аныгыска оонньууну дара снегурочкабыт буккуйдубут буккуйдубут оонньонор чаһы настенный чаһы дара наһаа үчүгэй бу чаһы эмиэ олох наадалаах тэрил чаһыта суох бэйэҕит билэҕит киһи ханна да барбат да кэлбэт даҕаны кыайда 0,28 нүөмэрдээх Кривошапкина Күннэй Николаевна! Дьэ ол наһаа үчүгэй олох истиэнэтигэр ыйаатаҕына олох бэт буолар эбит. Кэрэ кусчааммыт буккуй эрэ ол үскө үскө букку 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 кимиэхэ аныгыскы тэрилтэмэри Так, ок, оҕолоох киһи. Иһит да. Детский набор! Наһаа үчүгэй манна обучающай посудалар манна үчүгэй баар уһуйтардаах иһин оҕолоох дьоҥҥо эдэр ыалга олох үчүгэй подарок барда. 0,48 номердаах Афанасьев Николай Дмитриевичка барда. Да бу кини манна сиэннэрдээх, өлбөх даҕаны наһаа да буолбатарда иһин сиэн бөҕөлөөх. Кин обучающай посуда киниэхэ ровно наадалаах. Нээр аны билигин Снегурочкабыт буккуйан баран аныгыскы туохпутун оппа. Бу наһаа үчүгэй контейнер оонньонор. Как приручить дракона диэн туохтаах оҕолор оонньуурдарын хомуйалларыгар манна үчүгэй контейнер тиийдэ 0,4 2 нөмердээх Уваровская Клара Гаврильевна барда. Дьэ сиэннэрэ өлөргүн бэлэхтиэҕэ хаҥа дьалынан наһаа үчүгэй манна оонньуур. Лекаларын оннук маннык кыракый бытахтай оонньуулары хомуйарга наһаа үчүгэй. Так, ким таллай бутуллан да бараары гынна. Оҕусчаан тахсан таларда. Эрэ букку үчүгэй бу сүксү. Аныгыскы. Оонньонор наһаа үчүгэй Сыттык, новогодний колокольчиктах маны дьэ бу киэһэ сөрүүн күннэргэ диваҥҥа камин суох гынан баран телевизор иннигэр куоһан батарея аттытыгар олорон эрэ куоһа куоһа олорбут телевизор көрөн наһаа үчүгэй буолуо 0,5 нөмердээх эмиэ маннык көмөлөһөөччүбэр прости гынан ыытааччы хара Александра Старостина диэн киһиэхэ барар наһаа үчүгэй Нээрэ подушка Так, блин, оонньонор. Ити простые ганы. Туохпут ыытааччыгыт ачыкытын умна испит. По техническим причинам диэби курдук ыксы иһитэммин хааллара кыс. Ол иһин инник кыракка шерифтер кыайан көрбөппүн, ону простые гына билин көрдөһөбүн. Оонньонор Снегурочка кэлэн талдыбытара. Оонньонор Саптар, все для тебя диэн бу наһаа үчүгэй оҕус новогодний баай туохтаах. Ким кыайбыта буолуой? Дьэ эрэ, ким эрэ дуоһуйа-дуоһуйа, сирэйин хоттоо, илиитэ хоттоо. 031 нүөмэрдээх Данилова ким диэний? Э, Дьяконова Диана диэн алҕас бырастыы гынан диэн наһаа үчүгэй бу Диана бэпа сопто баттам. Так, тара оҕуста. Үчүгдүк буккуйан буккуйан баран ыныгыскын билиэппитин таттыбыт оонньонор. Шейкар буолуохтааталаах эмиэ тэрилчэй куттаһыттарга хайын онно-манна сир астыы барардыын олох наадалаах. Кыайда Эверестова Ольга Николаевна 0,21! Ура! Олох! Айка бээтэ бээтинэн. Аха. Тээрэ Снегурочкабыт аныгыскы билиэти тартабыт, хаарчаанабыт олох. Наадьа хаарчааны көрө-көрөбүн олох. Үөрөбүн аҕай. Оонньонор. Фонарь! Үс лампалаах маны ханна баар иилиэххэ сөп. Наһаа үчүгэй маны киэһэ кимиэхэ да мэһэйдээбэккин кинигэ иһин ааҕарга арыйын түүн иһин алҕас отон уһуктааччылар онно-манна бараарылар. Кыайда ноль сүүрбэ нөмердээх Нератова Саргылаанаҕа барда! О, наһаа үчүгэй олохтору бардым. Бэт бэт. Эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин. Так, аны ушааммыт. Эрэ буккуйдуун, буккуйдуун, буккуйдуун кимиэхэ аныгыскы лот түбэһэр эбитин. Дьэ бу олох саамай наадалаах лот. Бу билигин маннык билиҥҥи бириэмэ олохаам үчүгэй. Абы маннык хаар күрдьэр лапааха туора күрдьэх дэнэр. Барар 061 нөмердаах билиэккэ Оконешников ким диэний? Петр Семеновичка барар буолла. Дьэ бу киһи диэтэ олох ыраас буолар буолла баһылаах. Хаарынан хаара олох күнүстэри, түүннэри ыраастанар буолла бу. Дьэрэн аныгыскы луот оонньотор, Арчаанам, дэрэ Арчаанам буккуйдубут. Оонньонор ваза, таас ваза, наһаа үчүгэй эмиэ ону-маны сибэкки тыыннаах сибэкки бэлэхтээтэхтэринэ иһин уурарга 8 марта айын барар. 0 балтан үмэрдээх Охлопков Федор Федоровичка сөпкө тындаам. Наһаа үчүгэй, дьэ уол оҕото мааматыгар дуу, сөбүлүүр кыыһыгар дуу бэлэхтиэн сөп. Так, окей, дьэ, набор отверток. Аттаҕытаан наадалаах эрэр оҕусчаан тэрэ кимиэхэ барар эбитий таларым. Таллыбыт, таллыбыт. Буолан наадалаах отвертка диэн. 0,72 нүөмэрдээх ким диэни баҕаска көрүҥнэрэ Санная Корякинаҕа бу аҕатыгар олор эһээтигэр дуу аҕатыгар дуу барар наһаа үчүгэй подароктаах буолла так Дэрэ хаарчаана талаар аны оонньонор С любовью с заботой диэн набор кэрэ аҥаардарга үчүгэйдэри кремнэр иһин диэн курдук удача улыбнись диэн билиэппит 068 барар Дьяконова ким диэний ааҕыр диэн Алена Григорьевна ровно кэрэ аҥаарга барар буолла наһаа үчүгэйдэ олох тупсуу да тупсуу буолуоҕа бу кэнниттэн Нет аныгыскы кэрэ аныгыскы лооппут тугун оҕусчааммыт буккуйар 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 оонньонор туох ук-ты дьэ олох антихаттаа үчүгэттэри молоток с гвоздодером дэнэр набор курдук два в одном Барда 029 нүөмэргэ Байшева Галина Галина Семеновнаҕа Оппа, надо был килиэппитигэр пекарнятын иһэр тугара алҕас быһа быраҕаллаана ону маны тоҕоҕулурга иһин олоо үчүгэйдэри туурарга дуу тоҕоҕулурга дуу. Нэрис Харчаанабыт аныгыскы луоту оонньотор. Гирлянда! Наһаа үчүгэй гирлянда бу. Олох мин быйыл гирлянда, былырыыҥҥы гирлянда билэ. Аҥа гирлянда батаам онон эмиэ сыгыраҕай турабын барытыгар даҕаны. 038 нүөмэрдээх Иванов Николай диэн киһиэхэ барда. Наһаа үчүгэй бу. Дьиэлэригэр олох үс кыыс оҕолоох олорго олох инник наһаа үчүгэйдэрин уот-күөс буоларыгар барда. Билигин оонньонор, оҕусчааммыт, оҕусчаан да барда. Эрэ, оҕусчааммыт спортзалга наадалаах ровно мячик дьэ футболист уол бөҕөлөөрдөөхпүт халҕаммыт иһигэр кимиэхэ тиксэр эбитий оо 046 Эристова Ирина Александровнаҕа барда уола олох футболист бөҕө ровно киниэхэ сөптөөх мээчик барда да волейбол да футбол да оонньоон буоллам да эрэ хаарчаана аныгыскы туохпут Укси, дьара чайный набор, алта стаканнаах, алта бүлүүһэлээх, кимиэхэ барарый, стаканнаах буолуо да чашкалаах диэххэ сөп. О, дьара 0,76 нүөмэрдээх Илина Милана Дмитриевнаҕа барда. Наһаа үчүгэй набор барда. Вот. Оонньонор. Эрэм. Оҕусчааммыт буккуйдубут, буккуйдубут. Оонньонор степлер, дьэ буолуох наадалаах тэрилтэ хоттоор. Бу олох ханна баҕар диэбит курдук киһи наадыйтаан олох көстөн быстан биэрээччитэ оһох. Кыайда 0,25 нөмердээх О, Михайлов Алексей! Дьэ, уол как раз тутуунан иин дьарыктанар да киниэхэ дело хаамы сөптөөх тэрил барда. Эрэ Хаарчаанабыт буккуй буккуй буккуйан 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 баран аныгыска оонньонору фильтр USB-лаах фильтр наһаа үчүгэй бэрт баай удлинитель барда 05 нүөмэрдээх Третьякова Анна Петровнаҕа барда дьэ олох Ура диэххин Айтака балеттир киһим инда Так, тер абысчааммыт Букатоо букатоо Аныгыскы лот Форма, наһаа үчүгэй форма. Духовкаҕа туохтаах наадалаах, дириҥ баҕайы, үчүгэй баҕайы. Эрэ кимиэхэ барда? Барда 0 33 нүөмэрдээххэ. Ылахова Машаҕа барда. Аата үчүгэйин да маны да агарачка майонезтаах иин биитэр буоллаҕына индейка биитэр туох дииллэрэ утка по-пекински игин буһарыан сөп кэрэ харчаана кимиэхэ аныгыскы лот барар эбитий кухонный набор бу наһаа үчүгэй көрүн эрэ бу бэп баай оригинальный баа набор барар 0,12 нөмердээххэ Саная Корякинаҕа барар буолла. Аата үчүгэйий. Так, оҕусчааммыт. Так. Светильник. Наһаа үчүгэй светильник оонньонор. Нэрэ кимиэхэ барар эбитий, көрүөххэйин эрэ. 05 2 нөмердээх Макаров Айсен Григорьевичка барар буолла. Дьэ, наһаа үчүгэй олох светильниктанар буолла. Аха. Дээрэн. Хаарчаанабыт аны талар аныгыскы лот. Да, набор отверток. Аллаҕа үчүгэй набор отверток. Эйнэрим барар 0615 нүөмэрдээххэ Карекина Прасковья Петровнаҕа барар буолла мен бэппаҕайым. Дьэ. Дьэ, аныгыскы олохпутун талабыт. Буккуй-буккуй үчүгэйдик. Барар контейнер хас даҕаны туохтаах контейнер эмиэ аска наадалаах маевка барарга үчүгэй тэриллэр сирастыы барарга барар 0,16 нүөмэрдээх Валентина Семеновна барар буолла наһаа үчүгэй олох бэп баҕайы ыһыахха онно манна иттэһиттэргэ үчүгэй нэрэ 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 Хаарчаана Бастакы суперприһы оонньотуоххайын диэн буолла Дьэ тахтар ача интрига оҕустук хайа үчүгүйдүк буккуй үчүгүйдүк буккуй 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 оонньонор оонньонор бастакы суперпризка Дружба Штиль Дьара дьоллоох кимиэнин таһаартай кимиэхэ барар буолла Штиль Петрова Наталья Петровна 003! Уверен, кэбиһиэххэйин бастакы суперприз барда. Бу маннык өссө бонустаах масло подарок диэннээх. Бэт да бэт олох. Бастакы суперприз барда Наталья Петровнаҕа наһаа үчүгэй. Трос паштель ат үчүгэйин олох. Так. Провод прикуривания. Дьэ бу оһохторго наадалаах о аккумулятортан ин хайыргын бэп баайытарын кэллэ. Дьэрэх улушаан. Ух, долгуйа алдым ити туох кэнниттэн. Хаттагара. Халабыр иһитэн баран хааллым. Так. Кимиэхэ барар эбит бу провод? 007. Окси, агент 007. Тан-тан-тан-тан. Аргунов Сахаян Петровичка! Аҕа баһылыкпытыгар барар буолла. Как раз массыыналаан үчүгэй. Вот, агент 007. Вот агент. Эра, Джеймс Бонд, Джеймс Бонд. Диtta. Аны да. Так, аныгыскы лот оонньонор поднос, наһаа үчүгэй поднос, манна ыалдьыттар кэннэхтэрин онно маны ууран тарҕатарга барда. Ноль алтан Любовь Петровна Касьяноваҕа барда. Наадалаах тэрилтэ хаһаайката үчүгэй. Так, өссө тугу оонньотобут билигин? Өссө даҕаны приистар өлбөхтөр. О, ты ровно рождественская сумка наһаа үчүгэй сумка дэрэ. Ким талар этэй? Оҕусчаан да. Оҕусчаан таллыбыт, буккуйдубут, наһаа үчүгэй сумочка кимиэхэ түбэһэрий бу хаһаайкаларга бэп баайдарын оҕолорго подарок, мин оннук маннык наһаа да килиэп диэн диэххэ. Вот, барта 0-0, э, алҕас 0-0, 0-0 үлэн иирэ сылдьар буолар. 0-1 Сивцева Лилия Валерьевнаҕа барар буолла, наһаа үчүгэй сумка. Дээрэ. Оонньонор. Дээрэ, хаачаана таҕарда. Үчүгэй баай новогодний сыттык эмиэ бэрт баҕайы ыттыкчаан дээрэ кимиэхэ барар эбитий? Минньигэс түүллэри ким түһүүр эбитий? 002 кимдэрий? Слепцова Гульнара Гастеловнаҕа барар буолла наһаа үчүгэй сыттык дьардьаҕайдаан минньигэс түүллэри көрүө. Гульнара Гастеловна так Оҕусчаан таларда аныгыскы луоппут. Ох ты, дядя миска, бэппая, миска монастырга маннык каша хасы тоҕорго. Наадалаах тэрил. Барар 0,54 Охлопков. Охлопков Олимпиадин! Дара да бу сиэннэрдээх оҕолордоох. Баар улахана буола, баар кырата буола, айатыгар эрэ түбэстэн не важно, дьэ, имбир онно барда дьэ. Имбир кыракый оҕолордоох. Дьэ Харчаана. Харчаана буккуйан буккуйан, уонна добутуй. Форма противень наһаа үчүгэй манна дьарааһынай пирог буһарарга кимиэхэ тиксэр эбитий? 0,18. Гаврильева Ольга Андреевнаҕа Дьабуровна асчыт бабушка түбэһэр. Наһаа үчүгэй ол. Кэрэ оҕусчаан. Так, өссө да билиэт элбэх, барыта наһаа үчүгэй приистэр, киһи хомойбот. Бу да. Бу, так, French Press дэнэр. Наһаа үчүгэй иһит. Чайник, манна да тугу пресстииргитин бэйэҕит билэҕит. Барта 0,66. Ким диэн Ошибкова Татьяна Афанасьевна барат. Диэн үчүгэй олох. Иһит хомус. Аныгыскы лот. Оонньонор. Арчаана. Плед флисовый. Окей, да. Сууланан сууланан баран итии чаайы таптыыр киинэҕитин көрөр плед. Нэрэн барда. Оконешникова Светлана Семеновна барда 064 нөмердээх биллип. Дэн ачбек. Тааганыскы лооппутун оонньотор оҕусчаан. Эн оҕусчаан. Буккуйдубут, буккуйдубут. Топор! Да-да, ну аттака үчүгэй топпур ким эрэ манылан баран кимиэхэ эрэ холтууралыы баран сөп диэ тутааһыҥҥый. Вот ох ты барда. 062 нөмердээх Ощепкова Дашаҕа паапатыгар олох наһаа үчүгэйдэрини сүүйдэ бэп баҕайы сүгэ дьэ олох наадалаах тэрил оҕолор эмиэ инник төрөппүттэригэр ылаллара эмиэ сүүйэллэрэ үчүгэй баайы тэрэ харчаана аныгыскы лот набор бокалов Наборов наһыттаах билим бырааһынньыкка наадалаах туохтар кэллилэр барда 023 нөмердээх. Родионова Дарьяна Васильевнаҕа барда. Дьадаҕардаах үчүгэй бакаал алта штука бакааллаах уктиир, шампан баа иһиллэрэ дуу, сок иһиллэрэ дуу, бэйэлэрэ билэллэр. Тара, оҕусчаан. Дэ, доҕоттоор, набор емкостей наһаа үчүгэй туора омуктуу хоруктаах даҕаны да буоллар иһин биир баар чай иһиэххит, баар туох иһиэххит. 0,19 Корякина Марфа Васильевнаҕа барда. Дьэбэт, тээхэ тэрил бардам. Ааска дэнтэн үүттээх иманны манны түгүрэ оҥоро иһэр буолуо пуккай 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 оонньонор Набор ключей шестигранниктар кэннэрэ бу биэр наадалаах ключ буолар. Биттебет сок буолааллар киһи наадыйдаах ох буолаалааччы билин барар 035 нөмердээх биллет Сивцев Сивцева Анна Петр Айталинаҕа алгас табаарыстар Айталинаҕа барар наһаа үчүгэй набор Шестиграневой набордар олох наадалаах туохтар эмиэ. Так, оонньонон. Маны да. Оонньонон наачы коврик хассыр тутуйан туран ороҥҥо таннытыгар тэлгээтэххитинэ тымныы муостаахтан бакка манна былаас коврик көптөнөр. Наачы болар тәрем ким талары хачаана тада. Эм куяна. Ой, оҕусча. Алгас, да бу. Ыытааччыгы эмиэ кыратык буккулланаллар. Ничего, ити барыта саас игин да. Так, ковер кимиэхэ барарый? Кими бу? Барар 03 нөмер 13 нөмердээх Николаева. Мария Макаровнаҕа! Ардьаха үчүгэй плед барда наһаа үчүгэй бу. Коврик то есть плед диибиннэ. Так, блин, хаарчаана талар да? Хаарчаана талар. Аныгыска оонньуубут. Тугу? Оонньонор сушилка! Сушилка таҥас ыйаан куурдарга оннукпун бэппаабыт туох тэрил барда 0,57 нөмерда билет Игнатьева Сивцева Александра барданаажы сушилка дэбэппаҕай недов таҥас сууйа-сууйа ыйыыр диэн так оонньонор Поставка для ножей. Дьэ үчүгэй наадалаах тэрил быһахтаргытын онно-манна барахпат курдук гына маны биир сиргэ угар эмиэ үчүгэйдэрэ оҕусча. Таллыбыт эрэ кимиэхэ түбэһэр эбитий бу? Поставка для ножей. Дэрэ-дэрэ-дэрэм. Дэрэ. Таттут-таттут. Оппа. 032 нөмірдә Уваровская Туяра Викторовна олорор буолла, наачы поставка. Вот, баахтар онно манна хаппа буолаллар. Инне бокуллаллар да. Оту мин эмиэ энник гына эбээччи. Туттубут сирбэр быһахпын хааллара эбээччи. Дьэ, буккуйар хаарчаана тугу оонньотобутуй? Дьэ, наһаа үчүгэй фотораамка оонньонор, бу көрөн кэбиһин. Манна семейнай хаартыскаҕын барытын эбэҕин, күллэрэҕин, бардам. Барда Данилов Иван Андреевичка! Да, доҕор, бу наһаа үчүгэй ыалга барда. Номера 051 алҕас ити этэн көспөтөхпүн. Иван Андреевич наһаа үчүгэй фоторамкаланна, иннэ семейный туохтарын барыта ууруллар. Так, оҕуспут буккуйар, так, ханнык туох оонньонорой? Оонньонор улахан контейнер, наһаа үчүгэй контейнер да бу наадалаах тэрил эмиэ бу контейнердэр осынын наадалаахтар барытыгар. Кимиэхэ барарый 063 нөмердээх Нератова Саргылана Кирилловна барда. Наһаа үчүгэй контейнер барда. Вот, билэппит. Так, дьэ хаарчаана. Хаарчаана талар. Оонньонор лот. Электрочайник! Демьялан наадалаах итии чай. Номердарын этэн иһэр. Итии чай иһэргэ олон наадалаах тэрил. Номер билета 067 фамилията ким Павлова Анастасия Васильевнаҕа барар буолла наһаа чайник. Ити үүттээх чай иһэргэ олох наадалаах. Билигин талаар оҕусчаанна. Кэрэ оҕусчаан таллыбыт эрэ билиэппитин оонньоно. Бу маннык набор лопата хомуллар хайыыр бу олох хуопардарга күһүн хаас наада буолааччы. Трактористарга даҕаны барар 0,4 нүөмэрдээх билиэккэ Корякина Прасковья Петровна! О, ты да бүгүн Корякина Прасковья Петровна туохха наадалааҕы ылар кэргэнигэр наадалааҕы ити эмиэ аттаха үчүгэй түгэн дьара хаарчаанабыт буккуйар оонньонор Контейнер медицинскэй наһаа үчүгэй контейнер бу манна эмтэргитин иһин бардын уурарга үчүгэй баар наардаан барар кимиэхэ барарый 004 номерда билиэккэ Николаева Мария Макаровнаҕа барар буолла Пеппа контейнер Билигин оонньонор бу вазам, тэрэ оҕусчаан, кимиэхэ барар ваза эбитий бу? Көрүөххэйин эрэ. Оҕусчааным буккуйда, билиэти таһаарда, аста, миэхэ биэрдэ уонна баран олордо. Аха, билет 010 нүөмэрдээх Сивцева. Сивцева Лилия Валерьевна олорор буолла. Начой ваза. Красивый ба. Саалга игин киэргэргэ, эбиккиге турарга чугай тәрі харчана. Ух ты, весы! Ким да күн аайы ыйааһынын бэрэбиэркэлэнэр буолар эбитий? Диетаҕа олорон билет номера 036 Сивцев Гаврил Гаврил Анатольевичка барар буолла дьагаанньа ыйааһынын бэрэбиэркэлэнэр киһи буолбуккун наһаа үчүгэй весы так оонньонор Оҕусчаан Дьэ доҕоттоор, бу маннык хлебница наһаа үчүгэй иһит оонньонор. Таллан ким килиэбэ хаппат буолар эбитий билин көрүөхпүт. Наһаа үчүгэй. Номер билета 014. Голикова Зуля Александровнаҕа барар буолла. Маасыка көрбөтүм киниэхэ. Манна хлебницата суох этэ, килиэбэ хаппыт этэ. Диэхэнэкка онньонон этэ. Эттик наадалаах тэри. Эр аныгыскы туох оонньонор? Фоторамка! Эмиэ наһаа үчүгэй фоторамка. Кимиэхэ тиксэр эбитий бу фоторамка? Баппаҕай. Аха. Эрэ хаарчааны таһаарар билиэттэ 001 билиэт нүөмэрэ Касьянов Касьянова Алена Александровна барар буолла бэп фоторамка барда аата үчүгэй так аныгыскы билиэппит оонньонор графин Иһигэр ыстакааннардаах наһаа үчүгэй графин, бэрт баҕайы, сок, морс оҕолорго кутан күнүс хайын тымныы сөрүүн утах иһэргэ барар. 071 Эверестов Илья Александровичка барар буолла. Дьэ бэттэ. Оонньонор дэрэ хаарчаанан бараххан билиэттэ таһаардыбыт эрэ буккуйан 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 набор баккалаах эмиэ дьэ бүгүн ким шампан иһэр эбитий дуу коньяк иһэр эбит дуу бүгүн 12 чааска барда 0,50 номерда билиэккэ Винокурова Аграфена Васильевна барар буолла. Аата үчүгэйин, үчүгэй баа кыра дьоҕус баа бакааллар. Аата үчүгэй. Тиара, оҕусчааным барахпа. Буккутуут, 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 буккутуут. Туох аанньаларый? Набор посуд. Оҕо наһаа үчүгэй тарелкалардаах, бэрт баҕайы оҕо посуда. Билет номера 059. Артамонова Изабелла Николаевнаҕа барар буолла. Сиэннэригэр бэлэх диэн үчүгэй баа. Тэрийг уруһуйдаах, мультик уруһуйдаах. Туох аны хаарчаанам, тярэ хаарчаана. Аныгыскы лот билет нөмерин таһаардыбыт бонньоноллар. Набор Бу дьэ бу эмиэ маннык алта сүрэх нүөмэр сүрэх формалаах үчүгэй баар пиалалар алта штука барта 0,5 нүөмэрдээх Амосов Урсунга наһаа үчүгэй бу мааматыгар маннык бэппа нүөмэри бэлэхтиэ иһит хомуос иннэ барыанньалары иһин кутан сииргэ үчүгэй баар так оҕусчааным өссө талар Оонньонор сиэркилэ! Наһаа үчүгэй сиэркилэ. Дьэрэ кимиэхэ барар эбитий бу сиэркилэ? Дьүһүн дьүһүнүн маанатын көрөргө сарсыардай оҥосторго барар 006 билет. Ким диний? Кэлбэх Александраҕа барда наһаа үчүгэй зеркалем бэрт Кэлэ Снегурочка, аныгыскы билиэппит. Ээ, бу маннык светильник фонарь, папа, маны магниттаах, маны ханна баар иилэҕин? Вот барда. 0,75 номерда билетке. Сивцев Герман диэн оҕоҕо барда, наачыгы светильниктаах киэһэ дьонугар мэһэйдээбэххэ уматан баран оронун үрдүтүөр да. Ону уонна секретин иһин баар хайыа. Дьэ даҕатта өссө фоторамка баар, икки зеркало баар. Оонньонор өссө bir зеркало. Бар. Ханнык диэри? Дьэ, ким дьоллонно, иэркилэ бар. Билет номера 008. Дмитриева Марфа Иннокентьевнаҕа барар буолла. Бэт да бэт. Так, манна сир бар, ана. Это фоторамка. Оонньонор фоторамка эмиэ да бэт тэбэттэрилтэрэ хаарчаана. Талыахха эрэ буккуйан кимиэхэ фоторамканы бэлэхтиир буоллун. Кыракый илиилэринэн талла. Билет нөмерэ 022. Данилова Вероникаҕа барар буолла. Иван Андреевич эмиэ фоторамка, Вероника эмиэ фоторамка. Наһаа үчүгэй. Топ баар хаартыскаларын барытын иитэр буолбуттар. Дара аныгыскы оонньоно коврик. Аан аннытыгар уруллар коврик наһаа үчүгэй маннык бэт баҕайы. Дара оҕусчаан. Тугу таллыбыт? Таллыбыт билет номера 005. Эмиэ Данилова Вероникаҕа барар буолла. Наһаа үчүгэй. Так, оонньолор. Зеркало, тәрэ, харчанам. Таллыбыт, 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 таллыбыт. Оонньонор билет 069 нөмер Эверестова Анна Михайловнаҕа иһиэркилэ барар буоллам. Дьэ, доҕоттоор, суперприз! Опа! Ардыгырдаах үчүгэй телевизор. Wi-Fi-таах, тохтах смарт-таах, Wi-Fi-таах, Android TV, YouTube көрөҕүн, Google баар, туга баар. Ага. Туга барыта баар, короче. Ай, миэхэ миэхэ наадалаах тэрил даҕаны да. Дьэ да, доҕоттоор, кимиэхэ түбэһэр эбитэ буолла? Ким долгуйа олорор иннэ? Экран нөҥүө. Дьэ бардам. Бардам Светлана, хайа Светлана эбитэ буолла? Хас да Светлана баар. Билэҕит да? Аа, хайа Светлана эбитэ буоллар? А? Доҕоттоор, билиэтэ аҕаланыыта ноль эттэ. Бүтэһигэ ноль. Ортото ханнык эбитэ буолуой? Билэҕит да? Ноль билнэмэрдээх билиэккэ Светлана Харлампьеваҕа телевизор барар буолла! Суперприз эҕэрдэлээ Аата үчүгэйэй! Дадаҕаттар! Айдаҕатаах да долгуйууга телевизор наһаа үчүгэй. Бүттэ, билиэппит манан бүттэ доҕоттоор. Приставпыт барыта бардылар. Барыгытын кэлэн иһэр хаҥа дьылынан үтүтүк үстүннүк өҕөрдөлүүбүт өссө биирдэ наһаа үчүгэйдик бырааһынньыктаан малларгытын кэлэн. Хассын дуу, бүгүн дуу кэлэн барытын ылан барын, бэппаайдык дуоһуйа сынньанын, дуоһуйа хаҥа дьолу көрсүн, барыгытын итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Ол эҕэрдэлээн тураммыт, биһиги Барыгытыгар олох кыттыбыккытыгар бу лотерея ылан оонньоспуккутугар иһин барыгытыгар итиитик истинник махтанабыт олох. Сүгүрүйэн туран бу хаҥа дьыллааҕы мероприятиебытын ыыттыбыт диэххэ быырыыны, карантины, пандемияны кэрэйбэххэ тураммыт эһиннигитигэр эһире эһиэхэ анаан туран бу маннык бүгүҥҥэ хаҥа дьыллааҕы күммүтүн ыыттыбыт, иллээх аҕалаан ыыттыбыт. Бу эһиги покорный слугаҕыт, как всегда, оттон Василий Семенов, кулууп үлэһиттэрэ бу кыргыттара Эвристова Ольга Николаевна, Алена Касьянова, вот, Саргылана Нератова, уонна бу кыракый көмөлөһөөччүлэрбит Оҕусчаан Женя Семенова кыттыста, Тимир Оҕусчаан уруолун толордо уонна Хаарчаанабытын толордо, уруолун толордо Касьянова Селена. Бары барыларыгар ытыс дохсун тыаһын бэлэхтээн кэбиһин уонна билигин инньэ диэн тураммыт, эҕэрдэлээн тураммыт, ырыабытын бэлэхтиибит. Бэйэбит кыракый музыкальнай сэмэй ырыабытын бэлэхтиибит көҥүллээх. Селена. Саҥа дьылынан! Өссө биирдэ Кыайыылаахтарга алатын сүрүн бириистэри сүүйбүт дьоннорго уонна барыгытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ бары наһаа үчүгэйдик саҥа дьыллаан! Ура!